Ani parago sida tini sung sapung thulai ma thulailia last price aitani sikango mayung phai ko log joto noru phai bu phai kelang thangbai uka nga oboni sai sikang 2000 te na kajeno 11 12 2023 Waisa aboni kuno formula mai ko ang 2 bar thangai tuniri kha SDM office kuno ek puisa maya ang buriran di borok nogro ang tam kai sanam tongnani sara dunia sudo ang simia o parago tini parago sini parago sopung kebo thulaya merek laimang kai phailiya nei joto no janjal nogor ja habai thulai kan kai orung nai rogbo gana no merek lai tongo joto no mukri thangman jorawo saitani sikango phai anogo mayung nok swbai kelang thangbai chaiko oboni sai sikang 2000 te sogo swbai phaimani kunu ek puisa pano kunu formula maya forest ni hoite kunu jawab maya rifuru borok tam ni sa rifuru iko receive section no kelang de hikai kai phaika gabon pore ang thangai tai waisa mas mania kunu formula se maya kunu utor se maya beri randi borok botam khai Nokphang botam khai chai tongkha abo kunu formula kari sarkar abon iko 2 bar ang tuniri mane kai tini bahai hai sapung hopung thuya saya khalai sengasu para porte besi pal khalai thuya iko tini hopung ma thuya